Salamo se lau ma le valu, o le whaafetai ma le tatalu I le atua, o le pese, o le salamo le ata vita. Le atua ua maulo nei loto, o te pese lava e whaipe se ngalo lava mamalu. Ala mai ale na peli ma le kitara, o te ala I le taia o lava. Vai o te vivi ante o ilu molenu. O te whaipe senga foi ante o ilu mo tangata. A wā wasililo walofa I le mawalunga o le langi. O lou whamao ni foi wo o iau. Le atu ia whaasilisili o I le langi. Ia I le lalo langi umalo mamalu. Ina ia lavea ina upele. Ia whaola mai lo wa ao tau matau. Ma ia tali mai ia te au. Ua whetalai mai le atua ilo na malu malu. O te fia fia. O te tofi tofia se kema. O le vanu o su kota o te fuafuatia lea. O lo ia te au kiliata. O lo ia te au manase. E fai foi wharaima ma malosi o lo ulu. O lau fai pule o iuta lea. O Moapi o le ipule o te mulumuluai. O te lafo ina lo se vai toma. O te alanga I lo manu malo ia Filistia. O aise na te avea u I le aino fo olo. O aise na te taita ina au I toma. Le o oe ea le atua. Sa la fua ina mai I mātou. Ma ua lea fio antu. O oe le atua Fatasi mala mātou I tu taua. Fo ai mai ia le fesoasoani a te I mātou I le puapuanga. A wae le au ngā le o la tanga mai tangata. O le atua lava whai ai I mātou matoa. A wā o ia lava na te solia ua whasa wā mai a I mātou.